اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aññí uggwá onorar bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 16 tarík, 6 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagiye din bodin Rohingyar uore zulum ottasar gorédde iínor babute, ar yar baade ziín niki ingira Israilor dó ar ingila Iranor torfóttun beca diyar Israilor mazé hámla goijjé dé, ar ingila Israile ingila ziín niki Iranor mazé hámla ókkol goijjé, iínor mazé beca beci ingila Iranor torfóttu Israilore zuab diyé dé iínor babute hoiyúm bóli aca gorír. Foóila sátor mazé ziín niki ingila Aikkafor ziín niki Cáukte hoóde zaga yíanor mazé beca diyar Rohingya ókkol asé, ar ingila zedún niki Mondhúddu Busidongottú zedún niki Mog ókkol ingila lamar mikká giyói dé asé, iínore tará Mog bagir torfóttun zaga ókkol, gór ókkol baní der hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ingila Saikonsi military torfóttun Mog bagi loiyóre din bodin uore hámla gorédde yíanolla bóliyóre Mogor pablik ókkol ingila wafes zeçé cánti fa éçe zaibólla bóliyóre furafur toiyari loiyó hoódde yíanore yó kiliyar goijjé dé héntu zana giyé. Ar Mog bagir torfóttun beca diya ziín niki military loi hámla goríbolla bóliyóre dhurum ókkol, ziín niki dhoóñr dhoóñr dhurum ókkol ingila oinno decóttun, Indiattun beca beci dhurum ókkol kini loiyóre military loi hámla goríbolla bóli furafur toiyari loiyó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ingila military torfóttun beca diyar Mog bagir uore din bodin uottún hámla gorónor zoriya beca beci Mog bagi ókkol mori zargói dé yíanolla bóli Mog bagir kessú ingila fous ókkol oinno oinno zaga ókkolottu giyé dé asé. Iín beca diyar ingila hátiyar gosá di oinno oinno ingila Arkanottún decór mazé ingila zaibólla bóliyóre furafur ingila dahá zadde héntu zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingila ziyán niki Nain Cong hoóde ekkán zagar mazé ingila kessú Mog bagi ókkole ekkán gáñthi ókkol baníbolla bóli furafur ingila ziín niki tará ofis ókkol baníbolla furafur toiyari loiyé. Ar éçe bútore beca diyar pilin loi military torfóttu ziyán niki Nain Cong hoóde zaga yíanor mazé beca beci hámla ókkol goijjé dé yíano zana giyé. Ar yar baade military torfóttun beca diyar ingila Arkanor bútore ARSA torfóttun beca diyar Mog bagi ókkolore ingila gáñthi sai saiyóre ingila hár ekkán zagar mazé ARSA torfóttun Mog bagir gáñthir uore hámla ókkol gorí zadde yíanor mazé beca beci Mog bagi ókkol moredde dó ar gáñthi ókkol kobza gorédde lot fa zadde yíano military DMG midiyattú leikké dé héntu zana giyé. Ar ingila ARSA torfóttun furafur Arkan hoóde yíanore eri diyóre ingila tará cúçi no zaibo bóli hoiyóre ARSAr membor ekzone Mog bagi Thwe Min Naingare zuab diyé dé héntu zana giyé. Ar ingila beca diya military torfóttun ingila ziín niki ARSA loiyóre military loiyóre yar age uggwá beca diyar ingila maramari óilde thaimor mazé military hoóde íba ARSA loiyóre ziti no fare. Yíanolla bóliyóre military hoóde íba yó ARSA torfóttun ARSA loiyóre calendar ówa foijjé. Ingila ziín niki Mog bagi hoóde iíno ingila ARSA loiyóre ar ítara faitor mazé farite beca beci Mog bagittún ingila báhana gorá foribó dé yíanore yó lot fa zar. Ar ingila Mog bagi ókkol ARSA loiyóre ziti no faribó dé yíano añára beca beci dekír bóli hoiyóre military torfóttun furafur ítara DMG midiya ókkolor mazé lekí aiyé dé héntu zana giyé. Ar ingila ARSA torfóttun beca diyar muúmikká zibá operecon ókkol solibólla bóli tará furafur ziyán niki toiyari loiyé dé asé, yíanor mazé Mog bagire farattú neli ingila Arkanor Busidongottú dá Mondhúttu Mog bagi neli zaibólla bóli ARSA torfóttu húciyari diyé dé yíano ARSAr membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar ingila zedún niki Fuimali hoóde zaga yíanor mazé ar ingila Háltira fara hoóde ekkán zaga yíanor mazé zibá Hamidulla, bafor nam Rocidulla, ar ítare Mog bagir torfóttun ingila húciyari diyé dé, tui farar mazé zodi Mog bagi loiyóre dol óiyore Mog bagir hamor mazé no gólodde ói tákile, tor ingila zan beca diyar añára tor zanore loi félaiyum bóli hoiyóre, ar ingila ítare beca diyar Mog bagiye dómki diyé dé yíano uggwá tará femilir membore añárar hañsé riport goijjé. Ar ingila ítar bái uggwá Mog bagir hamor mazé dhoóñr asé dé yíano tará beca diyar ingila báifferar, aró ítar bái íbare, cóñçoware ingila Mog bagir modé gólibolla bóliyoré dawot diyé dé yiánoré zana giyé. Ar ítar torfóttu Mog bagir modé góla foillé añáre tuáñrar baladuri cíkkar modé aiyóre guli gorógai bóli hoiyóre íte ingila Mog bagiré húñciyari diyé dé yiáno zana giyé. Ar ingila zibá niki, ziyán niki ingila Huiñasíri hoóde ekkán zaga, Busidongor lamattún. Yiánor modé Dilbar ar íbare íngilla ítattú, íbattú tinnúa fua asé, ar íngilla Dilbare fuain Mokbagir modé diya foribó hoiyóre ar íbaye becadiyar Mokbagire galai gorónor zoriya Dilbar hoóde íbare íngilla guli maijjé. Ar íbare guli mariyóre duniyaittú hótom gorí baade ar íbar fuain íine Mokbagi sózon goillé de éçe bútore sairjon Mokbagire íngilla tarár torfóttu mari félaiyé de yiáno uggúa farar báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar ziyán niki íngilla becadiyar Mondhúr hálotor uore mojbur gorí félaiyé, ziín niki Ruáingga ókkol becadiyar farar modé tái nofaredde, yiánor modé kessú kessú manúic ókkol Bangladecór modé aibólla bóliyore íngilla bodháror modé íngilla toiyari loiyó hoódde yiáno zana giyé. Ar yar baade Bangladecór modé íngilla ziín niki Thaigar, Espid, ar íngilla soilor bossá, ar íngilla nunor bossá, fiañsor bossá ókkol Bangladecór torfóttu Mokbagile Arkanor bútore foóñsadde manúic sózonoré geraftar goijjé Bangladecór BGB ókkole. Ar íngilla ziín niki éçe bútore sairjon Ruáingga ar duizon Bangali íngilla Mokbagi loi totaluk goré de Ruáingga iínoré Ruáingga koumottún furafu takiyot goríyoré taráre zingilla sáñza diya foré íngilla dibollá kemor mazí de héd maziye añárár RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Ar yar baade ziín niki íngilla Bangladecór modé ítara becá-becí malfotor ókkol íngilla kiniyóre ar Thengnaf hoóde zila yiánottún becá-becí Mokbagir elaka de yiánolla bóliyore Arkanor bútore Mokbagilla malfotor foóñsadde yiánor modé asán usáde foóñsai farer bóli hoiyóre kessú Bangladecór midiyar báiyainde añárár hañsé riport goijjé. Ar yar baade ziín niki íngilla uggúa konferens goijjé de uggúa konferens oganaizécone inisiyaror torfóttun íngilla Arkanor bútore Mokbagiye Ruáinggare jenosaid gorédde yiánor modé duniyaittún sáf goríyoré elan gorí doónnan becá-becí biyotor. Ar íngilla Ruáinggare koum hoóde íbare duniyaittú Mokbagiye do militariye íngilla Arkanottú sáf gorí baade ítarare jenosaidor kesor modé hámaha ítarare furafur ICC ttú dóriyoré furafur ekcon loizonnan biyotor óibo bóli hoiyóre inisiyaror 45 raitor zimmadar ekzone íngilla inisiyar human raitor kaunsilor modé íngilla dorhás goijjé de yíantu zana giyé. Ar yar baade zibá niki íngilla Iranor modé dua ar íngilla becadiyar Israilor modé, Israile Iranor modé becadiyar hámla gorónor zoriya Israilor ziín niki íngilla becadiyar fous ókkol aiyóre Iranor dhoóñr armir komandarcip zibá asé itará duizonoré ar íngilla injiniyaró duizonoré maijjé de. Yiánolla bóliyore Israile ar íngilla becadiyar becá-becí íngilla pilin ókkol ar íngilla oinno oinno manúic ókkol moijjé de yiánolla bóli Iranor torfóttun guccá zahér goilleyó Iranor torfóttun aziya becadiyar Israilor íngilla 57tán zaga ókkolor modé Irane hámla goijjé dé éçe Israilore sáf gorí dúi félaibolla bóliyore Iranor torfóttun furafu toiyari loiyé de yiánoré zana giyé. Aijja íngilla ziín niki earplane ókkol, jet plane ókkol, ar íngilla niukiliya banade, ar íngilla becá-becí ziín niki jet western zibá niki plane asé, ceasefire goré de. Íba íngilla ekkán plane-or maçor modé becadiyar Iranor torfóttun mariyóre borbad goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla becá-becí íngilla Irane ehón becá-becí Israilor modé hámla ókkol gorédde, ar íngilla becadiyar íngilla zaga ókkolor modé becá-becí bum ókkol, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, niukiliya maribólla bóliyore becá-becí Irane íngilla becá-becí kucíc gorédde yiáno zana giyé. Ar íngilla Irane ziín niki íngilla tará doijja tel gorédde, tel ókkol loizade, doijja yiánoré zasé íngilla bondó goríbolla bóliyore furafuri íngilla ziín niki Iranor hókumot asé itaráre ordhar diya giyé dé yiánoré yó zana giyé. Irane zodi telor yían ziyán niki asé yiánoré zodi duniyar modé bondó goródde ói tákile, duniyar modé tel hoóde íbaré becá-becí íngilla dami ziníc ói zaiboi dé yiánolla bóliyore duniyar hár decór manúic ókkolé báfa sinta gorédde yiáno kessú íngilla oinno oinno decór midiya ókkolé íngilla duniyairé assús zahér gorédde yiáno zana giyé dé dahá giyé. Ar íngilla Irane becadiyar íngilla ziín niki Israilor modé becá-becí íngilla ziín niki uottú dua ar íngilla becá-becí hámla ókkol golíbolla bóliyore meçir tolottú ar íngilla fanir tolottún becadiyar íngilla Irane Israilore becadiyar hámla ókkol golíbolla bóliyore becá-becí íngilla furafu toiyari loiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla becadiyar íngilla Israilor modé ar íngilla 160 zon foijjonto fablik uddúa córkaroré Iranor torfóttun maijjé dé yiánolla bóliyore Israile Iranor modé hámla ókkol goríbolla bóliyore becá-becí furafu toiyari loddé yiánoré yó zana giyé. Ar Yomonottún Israilor zaáñs ókkol aiyér dé iínoré Yomonottú furafur maribálla furafur toiyari loiyé dé yiáno Yomonor midiya ókkole Twitter account-or modé lekédde yiáno sáf gorí zana giyé. Ar íngila Pakistan uddá ar íngila Iranor dormiyanor modé becá-becí ziín niki íngila tarár dormiyanor modé ar íngila Israiloré maribálla bóliyoré furafur sáat dibou Pakistanor ziyán niki dec asé, yiánor modé Prime Minister zibá asé, ibáye Iranor Prime Minister loi doloiyóre hár ekká musolmanor decór zedún niki raza ókkol asé dé, iínoré furafur Pakistan Prime Minister e íngila ziín niki tará meeting goijjé dé, yiánoré yó zana giyé. Ar íngila dawot donor zoriya íngila Israiloré mariyóre dóngco goríbolla bóliyoré, íngila balu banaibólla bóliyoré, Pakistanor torfóttun becá-becí Iranoré modot goríbolla bóliyoré furafur toiyari loiyé dé yiáno Pakistanor midiyar modé leikké dé yiáno sáf gorí zana giyé. Becá-becí íngila ziín niki íngila Iranor hámala ibá ziín niki ettar no homibóu dé yiánolla bóliyoré kissú íngila hár ekkán decór Prime Minister ókkole báfa sinta gorédde yiáno zana giyé. Ar íngila ceasefire zodi ódde ói tákile Iran loiyóre Israil loiyóre becá-becí hár ekkán world decór modé becá-becí larái óit fare bóli hoiyóre kissú íngila oinno oinno decór Prime Minister ókkole báfa sinta gorédde yiáno zana giyé. Ar mumikká zodi íngila Israile Iranor modé hámla gorédde ói tákile yó, ar íngila Pakistane becá-becí maribálla furafur toiyari loiyé hoódde yiáno zana giyé. Ar íngila Pakistanor army general ibáye zibá niki asé, ibár torfóttun íngila 260-than foijjonto plane ókkol Iranor modé foóñsar hoódde yiáno zana giyé. Ar íngila becá-becí íngila Israilor modé aijja ratiya zibá niki hámla ókkol goijjé dé asé, yiánor modé becá-becí Israilottún íngila 20,000 lak kuthi thiañr billion foijjonto hóti óiye dé íngila jiníc fottor luksan goijjé bóli, ar íngila becá-becí gura bura íngila manúic ókkol mora giyé dé bóli hoiyóre. Ar íngila Iranor zibá niki Twitter asé, midiya ókkole ar ítarar lekédde híntun sáf goríyoré zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngila Bangladecór Prime Minister Daktor Yunuse ar íngila becá-becí íngila ziín niki Bandorbonor modé Mok ókkol ar íngila becadi ar íngila ziín niki Mok ókkol asé, ítarar torfóttun becadi ar hámla ar goríbolla bóli Bangladecór modé ziyán niki tarár torfóttun toiyari loiyé. Ar íngila mumikká Bangladecór modé zodi Mok bagi hórtal gorédde ói tákile dhoóñr ekkán Bangladecólla fózzat óibou bóli hoiyóre. Ar íngila kissú bicí íngila midiya ókkole pablik báiyainde sinta fikír gorédde yiáno zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngila kemor bútore Mok bagi ókkol gólaibolla bóli kissú manúic ókkole sinta fikír gorér. Ar yar baade Mok bagi loiyóre Arkanor bútore ham goríbolla bóliyoré becá-becí íngila ziín niki Ruáingga koum, ziín niki Mogor dhalar ókkol asé, ítarar torfóttun furafur íngila Mok loiyóre mili Arkanot ziín niki Malcó Sodori asé,